Ko titi a ngā hoe ai nei uri o te Arawa I te moana o tiki tapu. Hei tohu I te timatanga o te whakataitai Waka ama, kura tuarua o Aotearoa. Ko tēnei tētai o ngā whakataitai nui rau o te motu, o ngā kura tuarua. He mea tino pai mo te ara mo te waka mono, engari mo te iwi Māori, he whakakotaitanga, he whakawhanaungatanga I wāinga I ngā tamariki katoa o te motu. I kaka katoa ana te rito rika o te Arawa ki te eke ki te wai. Me te aha, ka tahi anō ia kia mōhio ko whai wahi ia ki te reihi takitahi J16. He oi, ko rehe ngā ringaringa a te pōai nei. E taka whakamuri ana mātou I mua I te muri te wā, engari kai ke tonu I runga I te wai. Ko te tumana ko ka haere pai te rā I te rānei. Titiroa ki ngā tamariki ana ki runga te mea, ngā terraces, kei te pāmai koe te wana me te ihi, te kaha, kai roto I a rātou. Tukuna tu tatamaki a potoa ki mua hoki tatau whanga. E, kare ki nō rongo, tā tātou ura. Nā pererika makiha te reo whakamutunga o te rā hei whakakapi ake ngā mihi. E whakamiharo katoa ana ia ki ngā kura e ko tahirau e rua te kaumawha, ko whai wāhi ki te mura o te ahi. Nā reira, he hōnore tēnei, o tēnei kaupapa ki atu ki rungo tō mātou nei roto, a tiki tapu. Ka kite I te noho tahi, I te mahi tahi, I wahu I ngā waka, nā, he whainga pia tērā o tēnei kaupapa, ka tū te puehu, ka tū te pakanga ki tai, ka noho tahi, ka noho whānau ki uta. Kua riro e tūranga Barclay Kerr, te mahi hei whakaako I ngā kura e toru ko whai wāhi ki tēnei tātā whāinga. He oi, e mōhio ana ia he nui ngā mahi kei ona ringaringa. Kei reira te kaha, kei reira te pakari, he oi I roto I te ao o te waka, ka kite ko ai ka hua, ko ai ka tohu, ki runga I te wai. Me hoki mai rātou ki tēnei wāhi a tāhua, tēnei wāhi tika, mo tēnei kaupapa. Kua rite mātou, kia eke. Kua eke ngā rangatahi ki te wai o tiki tapu ki te whakataitai nei. Wai ka hua, wai ka tohu. Te Kawa Paora, Aukaha. Ko te reo, te take.